Akhei aphan kanghon arecho jongsi nangthe nangdinglo pulote arat aso atum aning arong pen dolong. Pini J.I. Kathar khei aphan kachinghon arecho lo don mari atum. Dei, khei aphan kachinghon arecho alangli. Lasi itum hadam nangji, non BJP atum ke akaprek a-issue avedo. Hemprek a-issue ta jutkoklo, development alam ta jutkoklo, pini a-ok. Alanglitum kaphere a-ok chipaklem hulo. Kopi a-issue pensi rat aphan kethanpo. Akaprek avelo komarli atum chingvai kopilo. Welfare scheme. Welfare scheme pensi latum non chiparo pa-ilo. Kopilo welfare scheme ke? Orunodoi. Latum non rat aphan vote kachehang ke Orunodoi amen pen. Kali ma kalang? Therak ta meme di, chijinso ta meme. Ante la Orunodoi komat holo kipi ke lata. Orunodoi, job card, ration card amen pensi latum pini campaign, BJP atum. Akaprek alam avedetlo ke. Di, are lake welfare scheme lake. Majok sorkar le vang ta lake longvek vang ta putin ta lake. Lake BJP pen lake PS scheme kali ke ton marli atum. Langdam sina, Karbi Anglong BJP sorkar vangve ako, hemso do ma ave? Pibo. Ration card do ma ave? Dobo. Oh, ante kopusi latum BJP pen lake PS scheme lo pura aphan kachobai hailo. Ha? Akaprek alangtum BJP government pen kirap akam paklang lo ke. Kopilo la central le kevang scheme le chonghu dun nangji alangtum. Lasi alanglitum lapuson rat aphan kepamanghu along nanglitum manghudunri, ilitum manghudun nangne lake. APHLC asorkar le vang sita lake longvekpo lake. Lake ilitum la, pene di, ladak amonit, la, komatsi keduk ma, komatsi hem arit ave pinpin ma, lason atum aphan central pen kelang scheme lo lake. Lake longvekpo lake. Lasi, ilitum ma hadam nangji don marli atum. Non aphu election itum kejok ahut. Dei, itum election kejok ahut, kepi ahut, ilitum ration card amen pen election pi nangne, vote pi nangne. Job card amen pen itum vote jok nangne. PMAY-G amen pen vote jok nangne. Tangka pharo pho suri isi amen pen vote jok nangne. Sitame, non aphu election ahut ke, ilitum, nanglitum, methang aso aphan chelangding pen, methang asu aphan chelangding pen, methang akhei aphan chelangding pen, methang alongri aphan chelangding pensi, itum athor keso pi vote J.I. Kathar pi nangji. Ration card, Orunodoi ke itum aphan nangpajok thekthelo di. 1250 toka tangka ke itum iso iso aphan itum pajok thekthe. Mesen school itum toi thekthe. Mesen ahem itum chikung un-e Orunodoi pen. Lasi APHLC party pen lamchak chipidetlo, manifesto toktanglo. Itum party, APHLC party sorkar kevanglo pulote hemprek ke belongvekpo. Lapen ke, Karbi mate inglong akhei do-an aphan sakuri akejoi pusi kilapo. Sakuri nangji ke di. Idon hem, bisar la, nangli hem jongsi sakuri dolo pulote. Dei, nangtum hem jongsi sakuri dolo pulote, nangli chiklo jon salary ke nangli ting ipan pani ke chivanpo. Kali ma? Chiklo jon salary lo pulote, nangli ita tame chivanpo. 1000 tame. Ningkan isi salary lo pulote, nangli mesen ahem chikimpo. Kali ma kalang? Mesen ahem chikimpo nanglitum. Laso along mesen mesen school nanglitum osomar aphan ta chotoi dunpo. Mesen mesen school jongsi osomar aphan toidun theklo pulote, lahai osomar doctor, engineer nangman meji ma? Nangmanpo. Nanglitum osomar jongsi doctor, engineer nangmanlote, duklang ma? Dukdetlo pu. Hala halo itum ke nai ke. Lasi itum ke la 2000 3000 nangpi una chakche. Sitame APHLC sorkar vanglo pulote adon tin sakuri akejoi joi lapu. Nanglitum appointment letter kelong ahut nangtum chiru eji. Akejoi mesen lo idon marli atum. Kechak thak beli ke manifesto le toktang. La part adhok ke sakuri klem ya hang ke di. Adhok contract klem pa hang. Contract akam sitame inglong akhei aphansi pilapo. Iklem itu lagi. Bill ta pending delo. Apor atik bill ta pipo. Pini Karbi Anglong local a contractor atum bill long vangve. Non March ending July ra pista bill long vangve hang cholo non. CEM Tuliram Ronghang bill pi thekthedet. Amarsing Tisso bill pi thekthedet ni hang akhei aphan. Ha? Lahelo ma songja polo ma. La bill nangchipi thekthe CEM, bill nangchipi thekthe Amarsing Tisso, MP ko nangkethurji. Ha? Lason abang pu abang Karbi Anglong me check back nangji. Kali ma kalang? Lason party me check back nangji. Lasi nelitum party pen vanglo pulo tangte, bill tame pending detlo. Lapen sarpimar atum aphan, especially self help group atum aphan panong pilo. Latum BJP de 10,000 kedi kepanong, APHLC sorkar vanglote lakh isi lakh isi piji. Nangtum register chikuri non. Self help group do-an register chikuri non. Mo ke neliphan nangthan thedet pu nangkoi nangpiri. APHLC nangthan thedet nangkoi nangpiri. Non pen register kuri non. Lakh isi lakh isi ke bek boton mari atum. La-anchot ta kali lang. La-anchot kali lang, lapu-an ako self help group non pachingthurji aphan lakh 5 lakh 5 pilang. Hala ke 1% interest. Only 1% interest ji, 1% ji. Ha? Lapuson avarsai si APHLC sorkar kethon. La-anchot ta kali lang. La sakuri keklem aning hanghe atum, ariso chang atum do kedi. Itum dukan si doji, hardware dukan si doji do kedi. La galamal adukan khuli aphan, hardware adukan khuli thekji aphan, lakh 10, lakh 10 ta ponji. Ante, la kadokave facility jongsi itum Karbi akhei aphan inglong akhei pidetlo te, itum duk lang ma? Duk detlo kedi? Duk detlo. Itum jongsi duk detlo, ingtangraklo pute itum ajan ingtangrak te bang nanglangrok hai lang ma? Nanglangrok hai kedi. Pini itum, kopi apotsi itum nanglangroklo? Di, kopi apotsi itum nanglangroklo? Dak Diphu ahithi lo nangtum tamo. Aphrang ta komane Bongali adukan. Arvi le dam ta komane Bihari adukan. Ar-e le dam ta komane Marwari adukan. Anung le chelang ta komane Chauhan adukan. Kali ma kalang? Anke itum amonit atum dampo. Dak ke Karbi Anglong capital lo. Itum amonit atum dampo. O mahajon, chawal 5 kilo dena. Kali ma kalang? O mahajon, alu 2 kilo dena. Hukan mas 100 gram dena. Itum si non ke mahajon pi hanam. Kali ma kalang? Tangte mahajon pu artho la kopilo? Lada kichi nang. Maha pu kethenei pulo. Jon pu abangphu pulo. O kethenei abangphu. Netum aphan sang lipho nangtha. Ha? Itum si support keplang ya. Kali ma kalang? O mahajon, alu li nangtha. Itum si support keplang ya. Seta Karbi Anglong ke tribal area. Itum si amalik. Amuhen itum neli pulo kali. Karbi Anglong ke tribal area kali dia. Aron ateng ke. Lasi, lapuson akeduk kesung nangkechepejokji aphansi J.I. Kathar ke mangthi puthot mari atum. APHLC party mangthi puthot mari atum. Lasi, non atihu election ahut ke, neli rui telephone ko. Nang chini non. Karbi Anglong BJP sorkar nangcharilo pen keduk akhim si ingthurphutlo. Kali ma kalang? Keduk akhim si ingthurphutlo. Keduk atomon si pachapphutlo. Sitame APHLC party sorkar vanglo pulote Karbi Anglong economic revolution si ingthurpo. Kachingthur atomon si pachappo. Karbi Anglong Dima Hasao ke inglong angkong si patkokpo. Nangtum ning chibinon, kangtang nai atem si selamji, J.I. Kathar aphulo sitting lam. Alangliphan paklem lonang. Alangli chepumen lamo, kosonsi klemji ma, kosonsi kedamji ma. Tapi alangli klem un abang pu binong. Lasi alangli pini dode sangse Karbi akhei inglong akhei keklem. Ajo phirlo alangli keklem. Di, alangli son alangli ta kelong ke itum longvervelo don marli atum. Ihur isi, Ru Semson Sing Ingti aphan itum plutdundunlo. Non ke paplut nangnelo. Non paplut nangnelo ilitum. Paplutlelo bodi. Nang chudon bodi. Chudon bodi nang. Non, tarik 22, tarik 23 mini start bodi. Tarik 23, tarik 24, tarik 25 an kedi. Ajo ajo la BJP atum gari vangpo, it adon adon 2000, 3000, 10,000 ta offer po. Dei. Un bodi en un dia lo, ahai tangka. Ai ko tangka ke lang mesen, bolo dei. Un ke bodi en un dia lo. Thala ni. Sita, abu bang piri, jogri. Itum ta lulelo kedi lo kedi. Chipalu nangnelo. Chipalu nangnelo. Pini Karbi Anglong along, lason si itum manangjaplo, BJP along kedun atum anta tangka aphan itum chonlo. Abu bang pipilo. Lake ahok ke kalam lake. Lake nangthan lam lo itum nangchini. Ahok ke kalam lo. Lasi bang si nangchongphi kedi. Itum ke chongphi kedi dei. Itum ke methang tangka chonlo kedi. Lasi don marli atum apor dolo, kedam ni adim dolang. Non mati hu election abang ke, keche aso lapen ke inglong akhei angbong ron kachedang. Labangso aron abang ke itum chepahai pen nangji. BJP Congress ake keche aso party lo, APHLC party ke inglong akhei party lo. Tangte, nangli Karbi kali ma kalang? Methang aphan charlilo. Nangli jongsi inut Karbi pulote, J.I. Kathar aphan support do. Nangli nangtum kedi. La kadokave alam chini sita. angdung pajusut ho. La kadokave alam chini-et seta nanglitum jongsi APHLC akemang J I Kathar kemang alam an chini-et aphi seta tangka pharo pho suri hini an pether amat 26 arni election kipi un ahut nanglitum eko bang pharo pho nangpile, bang suri isi nangpile pu matha pen amat hala Padum Phul along BJP aphan kipidamji pu kedamlo pulote Berbi aphrang ithe alam ningje mathanon. Ithe alam ningje pinon. Neli labangso Padum Phul along keber ke neli somar, neli su, neli longle phelang, neli det, neli longri, ne Bongali Bihari ariteng, neli kadokave aphan ban chipi kangdetpo pule chok plek ma, ber plek ma. Atuming samji ma, nangli kachinghon nai somar aphan. Hala ko aphan chelang hani di. Laso apharman si nangli kethe aphan nangli ban pi kang ma. Nangli kachinghon nai somar aphan Bihari arideng chetekang unji ma. Tekang un-e ke di. Jongsi la kadokave alam chini seta, o dak 500, 1000, 2000 pathe ma BJP an pidetlo pulote nangli somar atum aphan, longle phelang aphan, Bihari Bongali arideng ban chitekanglo don marli atum. Lasi ban chipi tekang nangne, ban so chipi tekang nangne ilitum. Kali ma kalang? Kali ma kalang? Kalang. Lasi la kadokave alam chini-et pen, hei cheplang pe lake. Lake APHLC party nangji, methang akhei party nangji pu matha pensi nangtum non dun ke neli sa poster nangpaklang ho. La poster nangpaklang jo. La halote itum ari cholo. J I Kathar. Torchlight ar, la torchlight kali. KCR channel. KCR channel. Labangso channel ko ato kisu tiga vote pinon. Kecheso amen kangthak. Kecheso patta kangthak. Asakuri kangthak. Daksi dolabo. Kali ma kalang? Di, ahal non mari aja. Lasi ning thelo, nanglitum non kevangji arni ke, J I Kathar si kehai vek ko ning thelo si, ne lamthe lapusi kali kablo. Kardom. No